Buenas yan håfa adai. Estague' i KUAM News Update para Huebes, dia 26 gi Septembre 2019. I segundo direktot i Departamenton Correction, si Joey Terlaje, sa' ha resigna gui' guihi na posision. Este annai ma atake i Kotten Federåt na umembåtga gi kauså-ña i mayot iyo-ña si Jesse Mendiola Blas. I sumångan i na'ån-ña si Terlaje sa' espesiåt na ahensian i FBI, si Rafael Fernandez. I mayot sa' ma aresta ya ma atake put extortion ya manaksepta linanges ginen un confidential informant ni kånno' drug trafficker. Masodda' nu i KUAM News na si Terlaje sa' ha nå'i maga'håga lulion Guerrero ni iyo-ña resignation gi talo'ånin Metkoles, annai umasodda' i 2 giya Abiluk. Ilek-ña maga'håga na aksepta iyo-ña resignation si Terlaje ya respeta i desisiot-ña para u siha på'go na tiempo yan i familiå-ña. Masasångan na i ahensian i lai siha gi gobetnamenton Guåhan sa' debi di u fanlibre ginen este siha na inatboroto para ma cho'gue dipotsi i che'cho'-ñiha. Gi mås ha cho'gue i gobietnu sa' ha apunta temporåriu si Joe Carbullido, beterånu yan kapitan gi Departamenton Polisia, para u maneha mo'na i DOC asta ki måtto tåtte i direktot Samantha Brennan gi otro simåna. I iyo-ña policy director i gobietnu si Carlo Branch ha konfirma na umasodda' lokkue' si Leon Guerrero yan i tatå-ña si Terlaje, i ma'gas komitean i Lehislatura para i Seguridåt Pupbliku, si Senadot Jose Pito Terlaje. Masodda' lokkue' nu i KUAM News na i Chief of Staff i gobietnu, si Tony Babauta, ha sangåni i mås ma'gas gi DOC put i pumåra che'cho'-ña si Joey Terlaje. Gi otro news, manenkobokao yan mandesganao i Mayor's Council of Guam para i ma indict nu i federåt i mayot iyo-ña si Jesse Blas. Ma charge si Blas put extortion yan bribery, ya ilek-ña lokkue' i federåt na ha na'sesetbe si Blas i autoridåt-ña para u arekla para u nåna' ayu i binenu pat ice gi mailbox i komunidåt iyo-ña para un informa i federåt ni ha fa'i drug trafficker gui'. I fine'nana na kuestion ginen i KUAM sa' mafaisen si Melissa Savares, i mayot dededu yan i presidenten i Mayor's Council of Guam, sa' kao debi mohon di u resign gui' si Blas. Ilek-ña si Savares na esta ha sångan si Blas na ti umisao gui'. Pues po'lo ha' ya i kotte la'mon ni ayu. Lao para på'go debi di u såga ha' para mayot asta ki masodda' na magåhet umisao. Sen mappot para u såga ha' si Blas para mayot, annai esta i hues i federåt ha orden na u ma presu si Blas mientras ha tutuhon gui' i iyo-ña trial gi Disembre. Ilek-ña i federåt na peligro si Blas para i komunidåt ya put ayu na rason ma tågo' i direktot i Mayor's Council para u maneha mo'na i che'cho' administrasion i ofisina ni mayot giya iyo-ña. Ilek-ña si Savares na para u ma nå'i autoridåt si Angel Sablan, i direktot i Mayor's Council, para u fitma dokumentu siha ni unembåtga i budget i ofisina ni mayot. Dos otro siha na taotao lokkue' ginen ayu na ofisina ni mayot para u ma maneha i che'cho' sanhiyong yan sanhalom para i komunidåt. I Mayor's Council sa' mananangga opinion ginen i Hineråt Abugåo nu taimanu mo'na para u ma konsigi ya yanggen ma nisisita espesiåt na eleksion para u ma taigue i mayot. Mafaisen si Savares ni i KUAM News kao ayu siha i mailboxes sa' para u ma maneha ha' nu i ofisina ni mayot. Ilek-ña na ayu na autoridåt sa' i US Postal Service para u ma arekla ayu siha i mailbox. Ya ayu i manbakånte siha para u ma chule' i yabin-ñiha ya u fanmanå'i i Postal Service na ahensia. Mafaisen mås kao chathai na sugue si Savares na guaha siha otro mayot manmanembåtga gi taiguini siha na malabida para u ma na'hålom i binenu gi islå-ta. Ilek-ña hunggan ha sesen hasso ennao, ya ha eppok i mayot siha na yanggen magåhet na machocho'gue este, u fanresign ensigidas. Ha sångan na kåson i federåt este, lao ha hongge lokkue' na tai'esao i ma atake estague' ma prueba na magåhet umisao. Ha plead not guilty si Blas guiniga, pues put ayu na rason ha nå'i si Blas ni benefision i dinida. Para mås news hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63 pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na kosas komunikasion ni na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion.